fact, kung tanawon ka, one of the reasons why there's overpopulation of our traffic. Istorya Espesyal. Aton hambalan ang mga trending na isyo sa karon nga panahon. Muna siya ma-change ang landscape sa ating city and maka-ease ang traffic congestion. Istorya Espesyal. Programa nga makahatag importante kag mapuslanon nga mga impormasyon sa adlaw-adlaw naton nga mga buluhaton. Istorya Espesyal. Las 8 tungkol las 9 sa aga kag sa kadomingo. Dire lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Kag karon, yari ang inyong mga alaga. Mayong aga Bacolod, mayong aga Negros Occidental. Welcome sa isa naman kabahin sa inyong ginahulat ng programa kung Domingo, ang Istorya Espesyal. Ini naman ang inyong kubos nga alagad, Mark Salanga. Yes, good morning, Syudad Sang Bacolod. Good morning, Negros Occidental. Kag malabutan sa atong tingog Subo nga aga. Welcome sa Istorya Espesyal. Inagihapon niyo kubos nga alagad, Konsehal Israel Ising Salanga. 41 dias antes magabot ang adlaw sang Pasko. 48 dias antes magtabok ang tuig. Tabok ang tuig. Today is November 14. 14. Wow, Mother's Day tomorrow! Kay Mother's Day, Sweldo. kay Sweldo. Ayan. Actually, kay na, Kanselor, do kahina sa ako lawas. So, pagbasa ko diyo nga do may mga good news. Apisar sa nga aton na ginatubang nga pandemic, medyo do nagpulupagsik ang aton nga lawas. I-discuss na karon. Good news na siya para sa Syudad Sang Bacolod. Bacolod City. May isa pa kita good news. Nahala na imo anay. Mayong nagaman sa kay station manager. No na di maalam Banwa News Chief, Aksyon Rex Cantong kag sa taran nga tagpalamati isang Aksyon Radyo Bacolod live kita sa Facebook page sang Aksyon Radyo Bacolod Domingo karon nga adlaw Nobyembre 14. Hindi lang ang muling adlaw ang good news. Buwas, malingkang ginimbilog ng Pilipinas sa mga pagbago-bago sa balita nasyonal, party politika. Grabe na. Kagabi, ano na yung partial, initial, do makontrahan na igid, ang mag-amay nga Duterte. Sara Duterte, kag President Rodrigo Duterte sa ikaduha nga Pinakamataas pinakataas nga posisyon Gapati sa ka. pungsod Pilipinas. Gapati ka mo kanta na Islao. Hindi. Pero may posibilidad. Balo ka sa tagsas na niya, may mga guts ni sila, may mga kinaiya ni sila yung nagahimo kontrobersyal sa bilog ng Pilipinas. Ining mag-amay nga Duterte. Although ako, the way I look at it, though it's all part of the game. Pwede. Part of the strategy. Pwede. Ito hindi to siya first time matabo mo. Ah. I-remember pag file sa una ni President Duterte, last minute man to. Nag-change man. Gani. So, ako kung tulokon ko bilang ari sa patag sang politika, kung tulokon ko, it's all part of the game, of the strategy. I mean, tila man na iya. Okay. I mean, you know, kung kontrapartid, kung suya kasi ila, ang isa na ka-logic is, gimmick makamangin nyo eh. Correct. Amo niya sa Di ba, Lichia. yung mag-gimmick, ano nyo na? Oo. On the other hand, kung dili ka naman niya sa kampo naman niya nga kontra si Ilaya, ginahimo nyo kadadlawan ng Pilipinas, ginahampangan nyo diya. Matsyag nyo Davao ni sa nga tanan niya yung hampang, himuon nyo para iya daw, do ginahimo tando-tando ang mga Pinoy. Amo naman ang ila naman niya nga version. So duwa siya ka version subong ang nagaginuwa nga reaksyon sa pangapamuluyo sang Pilipinas. Di galing ya, kiti kabalo sila iya magdala sang ilang nga papel, kabalo sila magdala sang ilang baraha sa patag sang politika. Importante nga hindi lang mapabayaan ang pungsod Pilipinas. Especially sa mga pandemic. Especially sa mga pandemic. Kumbaga, kung sino man ta sa inyo yung mga pungko, siguraduha lang ang serbisyo nga matag sa Pilipinas maayo gid. Correct. Good morning sa kay Tito Pros Lunardia, Mayor may mga limutan, Mayor Mark Golesang Suladang Silay, SB Anyo Nicor. Sino pagkining ato ning ginpang Fre Romel Lara, Nong Noel Chia, President Celso sa Patria Village. So Randy Fuertes, exclusive distributor sang Marathon Paint. Okay. Ang next na naman karon nga, Stan Victoriano. Good morning, Michael Pula, Terencio, Scott Mueda, Christopher Masconiana, Chris Noblesada, good morning. Kadto kita sa aton nga discussion sa bungaga. Kagabi, alas 10, daw nagpasugot na ang National IATF nga ang syudad sang Bacolod ipaidalom sa alert level number 2. Ano ang botsilingon sini? Kung alert level 4 kaabi, amo ni siyang ginakabing nga isa sa pinaka-stricto nga protocol sa bilog nga pungsod. Botsilingon halos siratanan, gamay ganiya kay pagmuno nila sang syudad sa Bacolod nga level 4. Ang ekonomiya gadlagan gihapon. How much more nga ginhalog nila ang protocol. Pero amo na blang ginambal naton. Sige-sige nga dapat
apisar sa aton nga mga protokol nga ginapatuman, ahalong gidagyapon, Councilor. Buot silingon, Nagnubo na ganing kaso subong ha. yeah. Buot silingon, by tomorrow, gindeclare na or i-declare pa lang? Gindeclare, Gindeclare nagipasugta na. Buot silingon, level 2 ang syudad sang Bacolod. Level 2. Tomorrow. Mm. So, anong buot silingon sana? Butchilingon, damo-damo na sa mga establishmento komersyal nga maga-open. Aryo, may ari tadi pila ka mga agin pang butang. Okay. Ang venue sa meeting, incentive conferences and exhibition, may posibilidad na nga pwede ang Okay. pagtipon-tipon. Pero hindi 100% ha. Buwas mabalanta na kung ano gidang kaundan sina. Pero amo ni sa posibilidad nga pwede na. Gina-permit na ang mga social events such as parties, wedding, reception, engagement parties, wedding anniversaries, debut, birthday party, reunion, bridal and baby shower na. Visit of tourist and tourist attractions, pwede na magabukas, libraries, In archives, fact, museums. excuse lang. In fact, ang Boracay, kung fully vaccinated ka, pwede ka nakato dito. Pwede na. Yes, malakatatuguro. Isunod ka na. Next Isunod ka na. year. Good morning sa kay Alex Montesa. Sir, good morning. Hi kuno sa kay Star Mayo. Sir, good morning. Sige padayon ta. Amusement parks, theme parks, recreational venues, internet cafe, billiard halls. Grabe. Open ta na no? May posibilidad. Dawal ko nagambal, oy, open na niya. May posibilidad basta ari kita sa level 2. Bowling alleys, skating rinks, ano ni? Archery. Cinemas and movies. Abaw! Makalantaw na kita sang Pelikula. sine, pelikula. Ang mga kabataan, di ba, ginpasugta na sa malls? Supposed to be sine pa. Ang gipasugta na sila, ba, o ginabusaran man tanan-tanan na lang iya, bisan perti kagagmay. Di ka ginagto sa malls, ba, halong gid. Akon bala, hindi ko na ipagibasol sa gobyerno kung may mga nakakita sila, may mga observer nga ginapicturean nila, o mga kabataan na rin nga ginpasugta nyo ni discretion inaasang inyo nga mga ginikanan, kag sa mga nagabantay sa ila, kung ako ya, hindi ko ipapadadalon to kabalo ko ha. Hindi pa mo nakahalog, hindi pa mo naka-safe, di ba? Correct, Sa correct, ako na ya. Okay. Limited face-to-face in-person classes. Ari ang handaan ko ba? Diyos ko, balo na naman eh. For higher education and technical vocational education and training, persons in religious gatherings, pwede na. Wakes, funerals to those who died caused other than COVID. Kung hindi COVID man lang, pwede na. Licensure and entrance exam, qualifying examination administered by their respective government agencies, pwede na. Dining services of food preparation and establishments, pwede na. Personal care establishments, such as barbershop, hair spas, dugay na niya, salon, ang ano lang, masahe lang. That's why mo niyo. Tomorrow, mabalanta na siya kung anong ipapanaog ng guideline national sa aton since nag-level 2 na kita. Ang mention mo a while ago, ang mga possibility. Ang mga possibility. Nga, pero mabalanta ng guidelines kaya sa syudad sa Bacolod. Balo ka, may ginapatuman ng national, tandaan tagit pa niya, ang nagapahaboy sang ini nga mga order, national IATF. Yes. Gasunod lang Correct. ang mga local government units pareho sang syudad sang Bacolod. Buwas, para mabalance ang ginahimo nga pagpasugot o confirmation gikan sa national ATF. Gahimo man niya ang syudad sang Bacolod sang iya nga executive order para kaya hindi tanan si Mayor Ryan mapasugot siya na, Mayor Bing nga gusto na lang. Actually, with the executive order, amo na siya ang maghahatag naman niya. Kadto ka every LGU, sari-sari ni siya ang sitwasyon. Sari-sari ni siya ang kondisyon, no? Sari-sari ni siya ang approach. So si Mayor Bing, ma-release man niya sang iya naman iya nga executive order, basi karugan ni sa gabi or tomorrow, after ma-declare nga level 2 na sa syudad sa Bacolod. But most likely, ay mo na siya ginlawag mo a while ago, ihatagin ang mga guideline yung dapat natin na-observe diri sa Correct. syudad sa Bacolod, no? And ako ang nalipayan ko diri is because kung mag level 2 na kita, maski paano ang ekonomiya makabangon na matamat because ang naga-suffer gid subong isang ekonomiya eh. Correct. Number 1 yung apektado subong way labot sa mga empleyado nga way sa mga obra, pigado gid kita magrabing krisis because even ang mga gagmay nga negosyo hindi cooperate. Even ang mga giant nga mga negosyante hindi cooperate sa insakto. Kag ang hila ang mga empleyado, skeletal force, ang sildo kay Correct. man gamay man. Correct, skeletal force. Skeletal eh, no No work, no job. No work, no pay. No pay. So, kung No work, no sa update subong, kabay pa nga maghalog, kag maka-recover ang ating ekonomiya. And let us give credit to where credit is due. Correct. Ang si Mayor Bing naga-lead sang pagbato sa nga pandemic together with Vice Mayor El Cid Familiaran
No kay sila araw tayo trabaho every day man mo naga-meeting kami dira almost every week way labot sa mga libot Correct. yung mga meetings namon yung mga consultative agenda bala mga meetings naton padayon ang aton nya pag combat pagplastar sa mga protocols and mga dapat naton obserbahan para magnubo ang cases. Also the EOC headed by of course si Mayor Bing Yapon dira arada si Madam M, kag si Doc Doc Chris Sorongon kag ang tanan yung mga officials naton yung nagabaka gid no pag combat sa nga pandemic. Speaking sina, may ginabuyan nga statement si Doc, ang atong Deputy Chief o Director sang EOC Emergency Operations Center nga tungod nga level 2 na kita. Kasi nga basta mag level 2 lang, may posibilidad ang pinakanamis na councilor speaking gyapon sa economy is may posibilidad nga i-lift na ang aton 10 PM to 4 AM nga curfew. Hindi lift base may posibilidad nga may mga amendments so kung lainon kay para balo ka councilor hindi manigar nga ang ekonomiya gabi mo ara sa gabi ara sa mga bars ara sa mga resto nga nag-offer sing drinks. Hindi gyud matanan. Hindi gyud matanan. Damo-damo draga obra. Damo-damo kung Yeah. aton mga kwan. More than the interest of na-mention mga manginginom, syempre kung ang restaurant maka-extend sa gabi, Extend? ang ilang nga dinner for example, imbes siya nga mag 8 o'clock gadali sila tungod kay Dapat alas 10 or alas 9 makapuli ni sila because of the curfew. Kung ma-extend ini siya for example, di mo nakuha nga balita. Ariyo sa PIO. Okay. Kung just in case ma-extend yun na siya, syempre makabanding ka with your family, maka-coffee ka pa, hindi lang man sa drinks. Ang drinks is of course tako man siya nga butang, And no? domino effect din na sa ekonomiya. Yes, but kung ma-extend ang oras ng curfew, kablo kami mga opisina kita kung aga. May mga trabaho kita. And makagathering man lang kita, makabanding man lang kita with friends. Example, ma-coffee kadabi or ma-tea kadabi sa gabi, or mag-desserts kadabi, kagawag kadali, another salesman na siya. So, domino effect na sa ekonomiya. yeah, ako nagapatigit yun na. Nga, although ako kasurya ka Mayor Bing, no? Pero ako base ma-meeting, makami karon sa gabi, Correct. makuya, mangkuton mo okay ko yung ma-extend ang curfew. Tungod sina, ginistorya na ni Doc Sorongon si Attorney Archie Baribar. Kag nagsuno kay Attorney Archie Baribar, if ever gid man nga ang aton nga curfew i-lift or i-amend naton, malaino na binaton, himuon ta abi alauna, himuon ta alas 12, dapat i-amend gid ang aton ordinansa. Hambal ni Baribar. Pwede. Pero ginmuno ni nila antes siya nga ginpapanawag na sang National ATF Level 2. na level 2 na kita. Siling nila kung if ever gid man nga pasubtan ta level 3, level 2, amo ni ang next ang sulod sa bako. Dala na expert si Attorney Archie Baribar. Tsakto na sa, no? Anyway, iyaman na sa ordinansa. Yan ini ano. During pandemic, halos na yung mga ordinances for protocols, iyan na sa ni Attorney Archie Baribar. Dira na siya expert. Dira na siya, isa sa pinaka-brilliant nga membro sang konseho nga ako nakita. Dira, is Attorney Archie Baribar. Sila na natin sa mga lawyer natin. Dira ka, the Attorney Dindo Ramos, the Attorney Novero, the Attorney Ann Palermo, yung mga lawyers ni. Sa una, mapatian ko na mga ngalan nila, but subong arin ako upod sila sa konseho. Nakita ko kung paano sila mag-legislate. Grabe. Grabe, outstanding. So kabay pa nga, pag-amend sini, tsakto tang hambal mo a while ago, ang kabay pa nga, ma-extend gamay ang aton iyang curfew. May mamuno naman na. Ay, halugon nyo na. Halugon nyo na. Kaya grabe pa sumo problema. Are, amo ni siya ang ginimo sa sulat sa Bacolod. Nga tanan-tanan, gusto sa Bacolod, ang goal niya is by December, ang 100% nga target nga mabakunahan na. Balo ka kansol, laing gid mo. Ihalugon mo sa pero tanan na bakunahan. Mangin safe siya. Because majority sa mga nagaka-apektuhan gid dako is ang mga unvaccinated. Correct. But silingon may protection ang mga vaccinated. May mga protection, no? With all due respect sa mga wayan nga nagapati, ako wagi di problema, respetuhon ta na sila ilan ay matarong especially ang may mga diferensya sa health bala. And those naman yung waga pati for whatever reason, respetuhon ta ginaya. Ang ako lang man niya isa mo sine. Hindi ta siya pag-misinterpret. Correct. Because ang TB sa una, damo-damo man nag-misinterpret. Damo-damo na patay because gapatis lang, hindi na siya effective, bad ni siya, psychologically, gina-brainwash niya siya ang tao. At the end of the day, TB siya gali. Subong na nakita ang resulta. Na kung ang TB sa una, tingin patihan, tungod sang lain niya belief, Correct. damo na pag napatay. But because sumulod ang vaccine sa una, ang bulong for TB, damo-damo, milyon ang nasave.
And subong na-realize tang ang TB gali hindi to gali bad spirit gali ang bulong sa TB. Hindi to gali bad spirit ya cure to gali sa sini nga sa mo nga pandemya Sa during mo that nga time. Kay million mo taging patay sa una mo. Wala pa to bulong mo. Exactly. So subong amo man na Tapos siya. contagious. Yes, that's right. Do ano gito ya, do COVID COVID man gito siya. sa una ya kasi una may istorya mo to sa malawayan ka sa TB, matibi ka man Oo. masakit ka mo. Isa ka mo yung kamo niyo, may TB ka. Airborne man to sa una mo. Remember ang TB, airborne na pagwa sa una. Then Missouri, that's why mask mo sila sa una, mask ka-isolate sila 14 days. Kaya TB mahil man to siya sa una kung ma-isolate ka mo. Oh, now nadiskubrihan ang bulong, ang vaccine sa una sa TB. Subong kung may TB ka, isolate ka magyapon, pero hindi ka na malatnan tungod may mga injection, may mga bulong na sa TB. Same na siya sa COVID subong. Oh, may mga cure man subong nga gina-introduce, gina-discover sang tao kay para maproteksyonan kita. Correct. So kung tanan kita halos sa Bacolod vaccinated na, time na siya para magbangon ng atong ekonomiya. Correct. Amo ni siyang rason nga may pagkabasahon ako, Pre Arnold Ibanez, may pagkabasahon ako, ang syudad sa Bacolod, nagapati nga 100% sang target population ang mabaksina sa December. Si Bacolod Mayor Evelio Bingler Lidia nagpabutyag sang pagpati sa lokal nga panguluhan sang syudad sa Bacolod nga makaya sini nga makuha ang goal nga 100% nga pwede mabaksin dapat i-vaccine. Si Leonard Dia nag-assess upod sa o kung gin-assess sa Department of Health Western Visayas kag din-echo man ni Regional Director Adriano Subaan nga nag-congratulate mangani isang Webes sa kay Leonard Dia because nga sobra na ta 50% sa goal naton. Sobra na 50% Sobra si na Bacolod. 50%. So gindayaw niya nga isa ang syudad sa Bacolod sa mga LGU nga nalapawan na ang 50% nga goal pa Disyembre. Na Kagabi mo, inablang kita yung mag-criticize lang kita yung magsuya ni kanday mayor mo. Pero ang performance yan, hindi kita hamak. correct. Hindi, not because kita ya grupo ta ni mayor. But let us be fair. Correct. Hindi man ta mangin unfair, hindi man ta pagsakit ton sa aton lang nga sugilanon simply because hindi tayo sila grupo. Ta. Simply because kontra tayo si Mayor Bing. Kabalo ka labot sa isang gin-acknowledge ng DOH. Nag-number 1 na yung Bacolod dia sa No, pediatric. A3. A3 vaccination. Number 1 na yung Bacolod ya. Nag-top ni siya when it comes sa responde kag programa para sa mga 12 to 17 sa bilog ng Pilipinas. Correct. So man balati karon kung puro lang yayo ni hatag ta sila karon wag gawain lagi bili ang ilagi nahimo ang ilang performance so nag-level 2 patati ano lang patihan ta. Correct. Ano lang galaya din tagalaya posisyon sa atong kagalingon. Din ta butang ang buli ta. Bilang tao, kag bilang public official, ilan na responsibilidad, amon yung obligasyon, why dapat yung gina-recognize, kita ginasulduhan kang muda para magubra, no? Bilang tao, dili sa kalibutan, nga let us also, pray for our leaders. Because Correct. as long as yung mga leaders, as long as ang nag-perform dira ang mga frontliners, naghihimo sang insakto, ang bilog nga syudad apektado, ang bilog nga syudad beneficiaryo. So, congratulations. No? Ako I also would like to congratulate especially inyo. ang Congratulations. AOC bala. Ang AOC natin headed by Mayor Bing, by our doctors dira, di Dr. Miraflor, mga nurses, mga frontliners natin. Grabe ang trabaho. No? Makita tagigalia ko nara kada mismo makita. Para ma-support ang aton ginmuno. As of November 9, ang target counselor is 424,000 mo. Subong ang total nga nabakunahan is 269,741 ka mga utod naton ang napang bakunahan. Sang nagligad, nagadto ka mo to sa LCC. Sa mo pa lang nga time, 625 ang inyo nabakunahan. Ang nabakunahan sa EOC. Imagine na, nagapasalamat gid si Rodjo Navarro, ang headra sang LCC, nga ang syudad sa Bacolod ginlambot gid sila ang ilang eskwelahan para mabaksin ang ilang mga pumuluyo, ang ilang mga maestra, non-teaching staff, and tanan-tanan nga yara sa LCC. Kag hindi lang amos na. Ang may ginara man vaccination sa Colegio San Agustin, mayara man sa Saint Lasal. Butsilingon ang syudad sa Bacolod, gaano gid ya? Ga-effort gid ya sa katuyuan sini. So, 2,283 students for now ang nadiksyonan sa aton nga A3. That's why gindayaw kita sang Regional Department of Health. Subong may ara pagit kita bakuna card. Antes sina, yun naglumpat ako sa bakuna card. Antes sina, counselor, ako yan na miyagi ko sini. 23 na ka mga barangay sa syudad sa Bacolod ang COVID-free na. Almost 50%.
August, September, naglambot kita sa point nga galalain kita. Kaya naglambot sa isa kagatos ang cases sa COVID sa sulod sa Bacolod every day. May nagakalamatay every day. Nagadulom ang Facebook. Kandila lang na nagasiga sa Facebook. Sa mga profile sa mga tao tungod sa nagakalamatay. Time na ni magpasalamat. Grabe. Nga ginpanubo, napanubo gin nato ng kaso. May naghambal. Nga posibilidad, may mga data nga nagasulod nga basin di amo. Nga mga data. But somehow may maginabasihan man sila siguro nga mambal sila nga hindi basi gina-hold ang data, ginakuha ng data. But no. Kakapo yun No. sa pakon. Kablo ka sa No. pakon mo tanan niya issue de nga ginahaboy. Oo. Hindi ka kagiho. Especially nga ang mga nagahaboy issue nga daan, why may nagatrabaho di. Oh. Inablang, di ba? I mean, it's always May observation man silang It's always easy for people to karoon ko sure mong data ya. Gani. Anong basis mo ya kaya ka mo sa balay nyo hindi ka panghimo sa kwarto mo da. Correct, Tapos makasyon kayo sang data ya. I mean, when we throw an issue sa aton nga mga sistema, especially sa DOH or sa Region 6 naton lang ang mga health records Na may bala. collective na intelligence. Oo, wisdom make niya sure para man nga may basis ka. Kay nakabasa ko na mo kagapon nga ginamimuan lang ko no ang record, ginamimuan ako no storya ko no ang mga number of cases. Sabi ko lang ang kusina mo, 3 pinggan may panhugasan na sa subong aga. Tapos questionon mo yung data sa Department of Health ng region. I mean, kung kayo may gid man sila pabae nga kay isang expert ya balikan sa galing isang gaba na nila so di ako daw hindi man namo pero ako kapati ko nga legit ari ko di mo go-observe ko ya ganito ko ya records ya 23 barangay so kung damo patakas kaso gyapon hindi sila mag-free. example ato na Hindi barangay sila ah mag-free. ato na barangay Barangay 4 ako man manifest ko wide ay subong Wala gid man. kung nakita nyo nga ito taas na cases sa libutan nyo tong barangay be pakitaan nyo kaya hatag nyo sa ako ng record correct. ano bala ang record yaga pagkita na why na siya ginaimbento why na siya ginahimo no pero at the end of the day amo na ako hindi nga punto ay no halong ta kaya ginahimo sang gobyerno sang syudad sang Bacolod ni Mayor Bing ni Vice Elcid kita nga mga opisyales ang frontliners naton nga panabuon ng cases tingguan ta nga hindi na kita mag-suffer kag magsulit. Now, over and again hamba ko ni. Hindi na siya kaya sang official lang. Hindi siya kaya sang EOC lang. Hindi siya kaya sang enforcement unit lang. This is always a cooperation between the people of Bacolod and government. Correct. Kaya bisan anong pa niya namon dire kabaka-baka kung waay kaya gapate, kung waay kaya gahalong kag pinagusto kadaya balda tagyapon. Ay balikan ka na nalipat yung mag-mention Jagina. Ang hamba ko si Emo bala nga kung ma-extend yung ng curfew bala. Laban-laban niya hindi na sa minor ya. Laban-laban ba na sa minor? Ma-extend din na siya siguro for 18 and above lang. Siyempre. Let's say ba 12 midnight ba ang curfew. Example lang ha, base bala ma-confuse man mga tagpala Mga matita. minors hindi kinipidel sa Laban-laban ay may ara na provision for minors yang isla pwede kalabot las 12. I think doon mo na siya no. Panakpon man na sila gyapon. Takpon mo sa gyapon. Hindi na pwede. Pag mga dungol-dungol gidya Siyempre, kaya mga pinanila. kabataan, nung dungol-dungol gidya may tawag na kamiligad sa kapulis kilala bla. Ang lautay ko di hamba ko nung grabe nung galit sige lang. Stricto ta, galing na utay. Ayaw masubong idagdagan. Pero nga, amo na bala, ang tuyas sa syudad, pabaksin lang mo bala. Kami oro, gidyo gyapon, hindi gidyo gyapon. Sige lang. Ay, kasubo. Ila man But na. anyway, ilin nyo man na. Kung malatnan ka mo da, hindi nyo lang pag-ibasol sa... Hindi ka mo mag last minute. Damo ko kaya alam mo, last minute yara sa ospital. Gambal gidya. Last minute and iban na patay pa. Tayamak mo na. Gambal gidya nga palihog pa vaccine ka mo. Kay kung makagwa lang ko sa ospital, unahon ko gid ang vaccine dayon. Gambal, but it's too late. Ang kuha na, ang alert level 2 na masugod buwas ha? Buwas Basta sa November 30. 30. Na. Halong kita because mo no Christmas na. Correct. Oh, may Christmas tree na kami diyo. Sa job lang Christmas lang. Kompleto blang pamilya. Hindi sa nambal ko na nagligad amo tong dugay ko din nadula. Kati medyo nag-suffer kita sang nagpositive. Nagpositive kita. Convertible ka sakit sang lawas, hindi magwanta. Sakit-sakit sa mga kalawasan, dumautot yung mga kamot. May nakani kay nakabaksin ko. Nakabaksin. Kung mga hindi, sos, Maria Jose, sa Presidente Baldagin. Amo na lang tawag mo lang nga tungod hindi mo siya malikawan. Tungod dara na siya. Pavaksin na lang. Pabaksin na Hindi ka lang. nakaskapo diya. Hindi ka nakaskapo diya. Subong ginulan pa. Okay, sa pagid ni.
malumpat-lumpat na kayo, or else malipatan siya. Balta karon. malumpat-lumpat ako. Hinugay kamo kasulay. Bawal magkasakit subong. Bawal magkasakit. Nugay risgo, nugay pulaw. Kung hindi kinahanglanon, nugay pulaw, nugay abusar sa lawas. Kaya wala sa ospital nga baton simo. Alam mo gid na. Damo siya nagapamangkot. Kung paano ini ang nag-ooperate, ining bakuna card. Arya, mga kabiyanan, niyara pa lang kita sa phase 1. Hindi kami di magpa-expert anay. Hindi kami mag-explicar kung paano nyo isa-isahon. Ang nabalaan lang namon nga need ni siya ini bakuna card kung magwa kamo sa may mga domestic kamo katuan, domestic flights, domestic nga travel kamo, pwede niyo ni mausar. Kag sa ulihin nagapati kita kag na-mention man na gani ni Doc Sorongon or si Mayor, I'm not sure, nga may posibilidad nga sa ulihin madula na ning espas sa mga travelers naton kag ini na lang ang bakuna card ang ang ibulos nila. Pero ari, ganta ka mo tips. Ibutan ko tips kung paano magsulod sa ato ni nga bakuna card, magkuha sa bakuna card. Ari wa, magtawag lang kamo sa tech support nila. May numero 435-4168 sa mga ma-apply. Magtawag lang sa office ang MITCS. MITCS. Okay. Sa numero nga 435-4168. Ara, isa-isahon ka muna nila bulig. Suliton ta. Phase 1 pa lang. Phase 1 pa lang. Meaning, para rin siya sa mga matravel pa lang, anay. In Mga the travel meantime. seaman. Isa sa mga reaksyon na baton ko sini, nga ako nawain lang hinimo ko na sa una pa. Ah. Nga subong ko doon susuliton ko, no? Double gasto and all. Sa pensar ko lang, wain siya hindi mo sa una, because sa bilog nga Pilipinas, ang ginuuna naton nga mabakunahan ng tanan para mabuhi. Ang ID, temporary to siya. Ay kung kada karon isa sa inyo karon laminated na ang ID, may picturean, nakamudala karon, ano yan ginagusto nyo? Injection lang gani, nagpila sa SM, nagdagsa gani, ito mapatay ng tanan. Grabe na nga buyayaw sa gobyerno gani. How much more kung kada pungko nyo to, wala kayo mo danay, another 5 hours para ilaminate ang ID nyo, picturean pa kamo and all. Hindi na yung priority ang idea, add-on ini siya, samtang nag-progress at nag-grow ang atong sistema. Hindi na siya, we cannot have it all. Correct. Ginuna ka mo ito hatag temporary isang ID para lang babakunahan ka mo kag masiguro nga safe ang inyo kabuhi. Kung may progress gid man niya gina-implement, gina-apply, amat-amat na siya, part na siya sang sistema. Ang sigurado kita nga amo ginayang kabuhi, hindi mo na pwede tanan-tanan niya, mo dagsa mo dayon ya. Amo to, kami nag-question sa akon sa Facebook mo nga, ano naman ang gimmick na inyo na ano naman na inyo da nga di pa ID na mga kamusta ko, grabe ning Pinoy no. Why ka na may nahimo? Why ka na may nabulig? Why ka pa nagpa-vaccine? Questionan mo pating ID. No, although we respect that. Pero hindi ko namian, inabalang questionan mo ang trabaho sa mga frontliners nato. Hindi ka frontliner to, bra mo. Nga wais lang na nagano, nga wais nag-provide ID anay nga parehasubong, nga may mga QR code because ginuuna sa mga frontliners nato nang kabuhi nyo. That's why ginaamat-amat anay apply ining sistema, ining update, ining progress, ining mga development. Isa pa ka point sina, isang una, wala pa man na vaccine tanan. Teke subong kay sobra na 50%. May pwede na. But silingon, may pwede na ihatag sa inyo ari pagid. Tapos ko, pwede na mahatag sa inyo ang inyong card nga pwede nyo mausar daw bilang passport ninyo. Sa kundi magmamagad to, sulod ka mo sa restaurant, sulod ka mo sa 7-Eleven, sulod ka mo sa cinema, pwede na kay may vaccination card na kamukad. Hindi na mapiki. Promise, dakpon ka mo kung pikion nyo. Isa sa mga ginmuno ni Ma'am Emang na hindi ka mo magkabalaka kay may posibilidad nga ipaagi ina sa barangay. Kaya para masapos, barangay na lang kamo masapak, hindi na kamo Bacolod Government Center, hindi na kamo whatever. Kumbaga systematic. Systematic, kadto mo sa barangay nyo, ipakita nyo yung vaccine card nyo, i-email sa inyo ang inyong soft copy, kamo na lang pa-laminate, kamo na lang butang sa picture nyo, laminate, pakita nyo. May QR code na sa, hindi nyo na mabutigan, kaya gina-swipe na siya, do ATM na nasa gwa. Kumbaga pag-scan, pag himuan mo siya, hindi mo alam Tapos magwa. kagid, oo. Pwede ka pa madakop, amo na posibilidad, amo na isas pinakadako nga posibilidad, pwede ka dakpon siya na. So amat-amat lang, no? Importante, nablang ang slow ko nga progress ko no is better than no progress at all. Correct. No? Amat-amat. Kay rest assured yung ginatinghuan ini siya nga mainsakto ang tanan, mabutang sa order ang tanan, kag masakop ang bilog nga syudad. Tapos ita ulugtas gamay. Kadto kita sa good news. Okay. Counselor,
Ay, anong kita mo dang ginpost ang kuan? Sang PIO. I-check natin, be. tanawa. PIO. Bacolod City receives Seal of Good Local Governments Award from DILG. Employees Ari. set Ari. to get a bonus. Ano bang ginapangita mo, Diyos ko, Aryo? Mga empleyado to, may bonus, oh. Balikin recognize naman sa DILG si Bacolod nga may Seal of Good Local Governance, meaning ang pangdala sa panggobyerno, Mayo. So, sa bilog ng Pilipinas, ang gin-identify nila is only pila ka bilog lang. And ang may ara sa ang taas nga ranking, amo lang maka-avail. Yes. Bali mahatag si DILG, kibot ako sang aso. Amo Gabugad na. siguro ang PBB? Hindi. Lain pagid niya? Dahil pagiti siya. Ay, kalain. Gamo Lain naman pagid ni siya. Manny ang ato ng mga empleyado ni Fever. Bali, out of 141 cities, ang Bacolod, isa sa mga 57 ka cities nga na-awardan. Meaning, meaning kung wala ka mo ni kinalaw sa DLG, hindi ka mo recognize, hindi ka mo ni ka-avail ang inyong mga empleyado. Ang maka-avail ng mga empleyado from DILG nga mandate is ang awarded a Seal of Good Local Governance, meaning maayo pang palakat sa gobyerno. So, ang mga empleyado, i-allow sa DLG nga tagaan extra bonus. The SGLG criteria have 7 governance core areas: final administration, disaster preparedness, social protection, peace and order, business friendliness and competitiveness, environmental protection, and tourism, culture, and the arts. So, congratulations sa atin yung mga empleyado. May ara ka mo additional tungkol nag-perform sa isang insakto. Abi mo nung, ang namiang ko sinibag ulangged. Ay mga empleyado, tamon sila magaluto sa mga sudan at pagkaon sa mga quarantine facilities. Correct. Ginanami pa na nila. Amo ni sila ang mga nagasugat Hindi joke. tulong sa airport, sa bread ko. Kaya kuya, ako witness ko mo. Correct. Witness ko ya nagtrabaho ko daya sa pandemic ya. Ato ko tuya sa airport before ko niginhatag nga responsibilidad sa akong mga staff kanila ng Jihan Combite, ang aton acting da subong ICTMs ng Big Big, si Francis Guanzon, kanday Robert Bla, ni Councilor Cindy Rojas. Nagtrabaho kami ni Councilor Cindy, nagtrabaho ako, nakita ko giniya personal kung anong sakripisyo, kung ara ka nagatubang sa mga OFWs, sa mga returning resident. I was there during pandemic. May pagpasalamat, may pagkumod, pero Kung may ara, man deserves ang sininga bonus, ang ato ng mga frontliners. Ang ato yung mga empleyado sa syudad sa Bacolod. correct Congratulations. na. Grabe gidya. Syudad sa Bacolod. Congratulations, Mayor Ping. Ayan. I-share ko lang. Nag-cover ko sa DRMO. Pag walang galiw, 1 hour ago lang, oh. DRMO nga office. Ang office nga kung kisa, ginalabi-labyan talang sa downtown. Grabe galing effort nila, Councilor. 40 lang na sila bilog ng Bacolod, imagine na. Ang? 40 lang ang ato yung mga empleyado, bala nga ng galibot. Yun ang DRMO nato, mga staff bala. Mga nami. Kay, imagine na, bala may mga pamilya man na, gakwa na sila, ga-extract na sila positive. Positive. Every day sang life nila, imagine na. Kung imagine na sang grabe pa to. Pero grabe, pisan sila gyapon. Sige sila gyapon, pila lang ang sweldo nila. Pero gabi. Amo na bala kung isa, imbis ihabuin na naton lain sa mga frontliners naton, empleyado na sila gyapon sa syudad. Obrero na sila sa syudad. Sila nang rason kung nga sa mga emergency naton nga mga sitwasyon, sila nang rason. Oo. So medyo Hindi, kabalo ka damo ni Bing ginagamit sa syudad para mag-combat sa pandemic mo. Kung tulokon ta, ang reason kung nga nag-increase ang empleyado ta, kasi naway pandemic, normal ang flow. Correct. Sa nasunod ng pandemic, may mga naga-pick up sa mga positive. May mga nagaluto sa quarantine facility. May mga ginabutang sa mga quarantine facility nga nagabantay sa mga positive naton dira. Correct. May mga tao kita sa port, sa airport, diri sa Bredco. May mga damo-damo sang gin-hire nga additional. Pero mapati ka kakulang gyapon. Gakahakbot ta sa obranay. Oo. May mga ambulances, may mga traffic enforcers kita nga nag-add-on sa may mga task force disiplina kita nga nagatrabaho bala, observe sa mga social distancing but hindi Traffic siya gapan nila. enforcers? Oo. Amo ginapala? gani. So at least ato gani nga nakalabot da. Sa bonus. No. Hindi ginlawag mo nga naglibot ka, nag-DRMO, na-observe mo. Nag-observe ko. Nag-interview ko mismo. Oo. Sa superior. Tungod sa programa nyo na, nga Bacolod Servisyo Patrol. Imagine na bala, ng driver lang ha. Ang driver lang sang ambulansya, Councilor. Every day, ginarisgoy ng kabuhi, dasing-dasing na sa mag-drive kay para may kwan, na mabulong ang inyong pamilya.
sa ospital. Kung isa ganito, kung kalalain man sila, kay kulang sila. As a driver sang ambulansya, nagabulig akwat pasulod. Imaginable ko nung risgo, amo na nga naghatag ko time nga magpasalamat sa inyo. Speaking, balik kita to, Brad, din ako to. Ang pila lang gani, isa sa 57 ang syudad sa Bacolod kagintagaan sang award nga good governance kag may bonus. Mapati bila kamo kag sendi ang bilog nga ang bugos nga Pilipinas may ara 146 ka syudad kag 1,488 ka mga syudad kag munisipalidad 57 nadala ang syudad sa Bacolod. Amos na kadamo. Why gani pila ka point percent nadala ang Hindi niya ang nag-award sa national ya ha. Karon national. Hindi mo na pwede nga hutikan mo tong national ka. Ay nako. Congratulations, Ged. Congratulations, Ged. Yay! Ako happy kuya for our employees. Happy gid kuya. Yes. Kay, you know, galing ko kabalos na maka-avail sana. I think ang mga regular, Posibilidad. kay ko terminus lang. Kagkotermino. Amol na siya, I think maka-avail Damo sana. man. No? Damo man na sila sa gihapon. Tagang syudad hindi ko magpating nga matagin na sa Especially ang doctors and mga nurses, amo na siya ang maka-avail sana. nagatubang everyday. Batayan tang guideline Batayan tang guideline. But nevertheless, good news gyapon na tanan. Tanan niya news nga maayo i-celebrate gid naton. Tungod sina. 7 ka mga Central Market Vendors Association nag-endorso sakay Merivella Bing Leonardia kag siyempre sa inyo sa full slate sang GP. Madaming salamat. Hindi lang actually ang Central Market, ang Burgos Vendors Association nag-extend sing ilang support sa Grupo Progreso, ang Libertad, although wala ko during that time, kaya ito sa San Salvador, birthday ko to. Amo ni siyang kagapon. No, ang Libertad bala. Okay. Tapos ang Central Market nag-extend man sa ilang ang mga association dito, mga vendors nagpalabot man sila nga suporta. Kag madamo pa gid. Galing kita nagapasalamat gid kita. No, ako enjoy gid ko kabalo ka paninda ko ya. So pagkat ko tuliga ng mga iloy ko din ng mga vendors. So kaya kapaninda ko muna ako maninda ako gid actual mo. Ako gid bla personal bla yung nagapang pili bla sa mga utan pag isa so go mo lang to hindi amo bla. Correct. Salamat gid sa aton mga palangga ang mga vendors no. Ato kami tuligad. Thank you. Jesus nagalaso to ang speaker sang ano mo. Sa mga messages namon sa Central Market tapos galing kay tamo schedule subong ang mga meetings pala. Nagaling ko dayon, nagbinayli ito sila gali. In-invite na gali itong mga kada-mayor nga magsaot-saot to gali po ang mga vendors natin. Wala ko to ya. Ginangot ko ni sa Seal of Good Governance. Tungod sa manifesto sang mga vendors, isa inisang rason ang imaayo nga pag-uyat sa panggobyerno kung nga apadayon sila nagsuporta kay Mayor Evelio Bing Leonardia. Suno sa manifesto, ang performance ang iya administrasyon ang gintilala sang tuman kadamo nga mga institusyon. Suno kay Montoya, si Leonardia ang nagpamuno sang progreso para mapadayon ang pag-uswag, pagtinad sang syudad sa Bacolod apisar nga mayara sa pandemya. Di ba? Kung hindi siya may magdala na bunusan charlang, na bunusan ang mga empleyado sang syudad. Pero tiguro ka budlay. So damo-damo gid kahapon asang nagligad ginduso sang Central Market Vendors ang Grupo Progreso na isalot ko gid niya. Salamat Kinanglan gid. Salamat dapat gid. kilalahon mo man. Amo na baging balta bala. Ihatag ang pagdayaw sa tao, sa institusyon, To where sa credit is grupo due. nga may ara pwede dayawan. Nagbuligid And speaking of nagbuligid, nag-distribute man kita ligad sa mga sa pila ka mga Ay! transport group nga gin-identify no actually si Grace Pharmacy ini siya ang nag-extend sang iyang Mr. bulig. Ayan. Sir Ayan Good Long morning. nagpatabag sa atin. Napunta si Stig Batas Marlon, si Dindo Ramos, ang amat lang. Kay tungod si Dindo Ramos, syempre ang Chairman Committee on Transportation. So, may mga gina-identify si Grace Pharmacy, pila ka mga barangays nga tagaan ang transport group. So, nag-distribute kita ligad, although mga 5 barangays pa man lang, pero kung kaluyan niya may blessing pagidason, namigid makabulig-bulig kita sa mga transport group naton nga nagsakripisyo man sa nga pandemic, no? Siyempre, pinakapektado, gid ning mga gagmay nga mga negosyo, nagatinguha man lang no? Sa mabuhi, madyag makasurvive man. So, madamo gid salamat sa Grace Pharmacy. Thank you very much. Yeah, And of hey, course, si Upo Taman ligad, si Tito Boy,
sincere. Sincere. Yung mga tao ni mga Maninoy boy, mga sincere. nag-share gid sing ilab lang mga blessing and grasyaman, especially Grabe. sa sining nga pandemya, no, nga ginapaagi sa aton bala para malapot ini nga mga tao nga dapat buliligan. Madamo gid sa Silent worker ini siya, silent, mahipos nga nagabuling. Nino boy, sincere. Kag siyempre, nagligad. Ay, nang ano gali basi nagalantaw kamo kag naka-ask kamo sang medical and burial assistance sa aton nga opisina sa Bing office. May gin-post kita dira sang inyong mga name. Kabudlay nagligad, may mga hindi nila makakuha. Gamuno sila ti kung isa, gaka ano kamo, gaka ano ni May mga hindi makakuha man. May hara to nga nalipasan na siya bala, way nakwa. No, ang problema reprocess. ang problema Reprocess. sinagisa kay tungod ang number nga ginabili nila, hindi active. Tatlo na lang ka number. Oo. Tatlo na lang ka number. Hindi active. So sige lang, anyway, ang Speaking point sina- ang point dira is that padayon ang Yes. pagpulig, padayon kay mga medical concerns, mga burial assistance or even sa Corazon Locseño Hospital assistance, you may proceed sa Bing office. Ang in charge dira sa Subong si Tig Batas Marlon Solidong, Yes. kag si Mark Salanga, no, sa Subong ang ato niya. Kamo ni Marlon Solidhom. Yes, siyempre. okay. Ano ka lang, gin-open ko na. Kay na-appreciate ko, siyempre first time ko to sa releasing. Na-appreciate ko kung ano ang bulig sa syudad. Sa mga medical. Ina siyang, yeah. Riktaya sa pamuluyo. Ang kwarta. Ginang kwarta. Ay, nasa nga programa, gin-establish siya ni Mayor Bing actually. Sa 2016 pa na siya. Dugay-dugay niya na siya nga programa. Kabalo ng kung mga tagpalamati ta subong. Wala pong nakonsehal, ako na lang in charge. Gin-establish siya hungod ni Mayor Bing nga separate niya opisina para matutukan ang amulan na. Ay, or else, dugay-dugay na sa una mo, tag-tungas tuig na siya. Kag marilis mo, Diyos. Subong ka delay mo siya gawa, pero at least hindi na bala mo na kalawig, gidya balaya, kaya tungkol nag-aagi pa siya sa proseso mo. Correct. Isa ka papel gani, isa ka bulan na gani, how much more kung libo ang nag-apply dira. Pero nevertheless, nakastorya ko ligat yung Mayor Bing kay Vice Mayor El Cid. Nga padayon man sila iyang magabulig, padayon man sila iyang add-on budget dira para sa extend sa aton niya. Next year, increase sa budget for medical burial and hospital assistance para sa pamuluyo naton. Kinanglan ta ipabalo, counselor. Kay may mga wala kabalo sila. Yeah. May mga inosente sila. Gapaman ko, ano na siya? Kung niara ka mo mga ni doctor prescription. Kadto ka mo to, ngayo ka mo sang requirement. Basta legit lang ang masakit Kay makabulig gid siya. Imagine na bala, mangita pa ka muna sang bakal nyo sa maintenance everyday, nga mi ara manda. Amo na sa mga serbisyo sa gobyerno kung kisa, kulang lang sa pagpahibalo, kulang lang sang information dissemination, which is ginahimo mo natong pirmi. Pero may mga ara pagidya nga budlay lang buton, kay ti siyempre, mambala sila damo process, patihan nyo ko, pakadtuin nyo lang palintin nyo, ma-represent sa inyo, pwede na. Damo-damo bulig ang gobyerno nga wala talang nabalaan. Kulang lang ta sa impormasyon, kulang lang ta sa koneksyon, kulang lang ta sa paghibalo. O imagine na, nga imbis dalon nyo sa mga private hospitals, dalon nyo sa regional hospital. Kaya pwede ta Ganun budlay to? ma-discount. Subong ko, kinaalog-alog naman. Sa Corazon? Alog-alog naman. Kita nagagamay na mo. Ang balas yan actually isang isa ka syudad para mabutang yung level, para priority level sa isa ka syudad is ang hospital capacity. Ito mismo nang number mo sa subok. So, Okay. pwede. May Kay posibilidad. damo gapon ko mga basahan nga wagi na baton sa Corazon. Tungod sa kalimited sang bed spaces, tungod ila kablo ka damo nag-resign man mo ng mga nurses bala and doctors, damo kag mga frontliners sadlok man sa kabuhi nila which we understand. So, ang lugar may sufficient pero ang gamit kag ang mga manpower limited ka tama. Amo That's pa why rin nasova. pero kabay pa. Amat lang. Importante, ibalikan tato, importante ang syudad sa Bacolod, padayon niya nag-provide sa assistance sa ato niya mga indigent. Correct. Even ang office ni Kong Greg Gasataya, may mga araman sila mga assistance na nga ginahatag sa ato niya mga pumuluyo. Kung diin niya yung may pundo ang gobyerno, avail ka mo, process ka mo, especially, importante, legit lang gid nga masakit ang inyo. Kasi abla, hindi makapasar, bla, hindi bala qualified, bala. Example, ginubo ka lang, pangayuan mo, hindi siya pwede. Correct. Tungod yung require kita sa medical assistance. But ang programa, padayon yung gina-allocate pundo for that. No? No? Hindi tigil na sa ila, kay kung kisa man ba sila nga base may pinilian or whatever. Kag base nga ako dugay gid ang gobyerno may proseso. Kag ang mga lideres, nga opisyales, pwede kowable lang sila. Pwede na sila makusar if ever pagustuhan lang nila. Amo na ganibala, ginaagit sa legal mo. Kay kung nilegal na sa, pwede ka tayo matagal, biskin. Kaya sigurado dahil ito pa,
Gato pa. Oo, bisan mangita pa ta witness, imong kutan nyo ba tanang naka-veil de bla. Madelay na siya gamay pero ang sigurado gito ya, dira ko halin Gato pa na sa tao. Gato pa straight from the cashier, gato pa na sa tao ya. Yay. Ang assistance, no? So Good kabay morning. pa. Good morning sa kay Kurt Sandrex. Meg, thank you kita sa bulig sa Sitel. Oh, sige pa tameon tas lanay bilo kadamo na sila diyo. Sige. Anil Brian Valuis Kasin. Dira sa may Proc 4 Ubay, Barangay Agisan. Good morning. Si Tita sino siya? Liverpool, morning, Hindi friends. mabasa ang mga Facebook nga ngalan yung isa Benje Benje Locsin. Yek LC. Ay si Tita, Tito Tets. Rued Tito Rued Miliesa, salamat. Gid ba plangga ko gining Tito Rued. Gabi gining kaalwan. Kung na pandemic, malagaw totoo ito, Rued. Galing. May visa ka? Wala man. Passport lang. Visa lang. Passport ya. Passport is siyempre. Kabalo ka sa bunga budlo-budlo magka-visa. Ay, tol. Magpa-schedule sa DFA. Dapat hindi amos na. But hindi, kitungod ang slot puno-puno. Ay, tol ka. Abi mo ang next mga subong November 14. 14. Magkuha ka subong sa DFA schedule. Ang yatag si mo mga March na. Mga March na. Cyril Reyes, Hill Makita Flores mo na, hindi ko makita, sa Avedra. Hindi, asa lang daw. Kaya magsaka hindi mo siya makita. Okay. Hill Flores sa Avedra, Liverpool, Hibero. Good morning. Ang iban na makita. Gani ka saka. Hindi ko kita makita. Anyway, last two topics. Lagit, may mga birthdays ko din. Sige. MG Villanueva, happy birthday. Mark Anthony Marco, ang ako nyo kasmate sa high school. Geraldine Berezo, happy birthday. Tems de Los Santos. Jason Navarra, Jace. Sigawat sa Granada niya, happy birthday. Mars Sendico, happy birthday. Jackie Torre, kag sa pinaka-popular nga choreographer sang Mascara Festival sa Bacolod, si Gundo Panoy Cabalcar, happy birthday. Roseanne Bangkaya, anniversario, happy birthday. Si Shem Gabilio, happy birthday. Jessie Carcueva, may lista ko yan sa mga may birthdays diyo. Sa Facebook, gali ya. Okay. So, mga last two topics ang namiyan ko ni bala, nagpasalamat man ko, pasalamat di ko. Sa Sur Optimist International, nga nagpatukod sila, nagatag sila sang pondo, kundi ko mo sila, 5 million pesos para sa Balay Pasilungan Extension dira sa sulod sang Bacolod City Police Office. Ano na siya ang Balay Pasilungan? Ang Balay Pasilungan, amo na siya ang ginabutangan naton sang uton, hindi mo man sila mapriso. Ang mga kabataan nga bae, ang mga iloy, ang mga babae nga biktima sa pagpakastigo sa ilang mga kabana, abused, mga kabataan nga ginabusaran sa ilang mga pamilya, ibang nga tao, wala na kadtuan, wala na dangpan. Ining Balay Pasilungan, amo na sila ang dira na sila ginahouse. Isa gani ka babae dito nagpasalamat gid sa Balay Pasilungan, apisar nga wala siya pamilya. Amo to ganina namian gid si Mayor Bing nga nag-believe gid siya sa speech sang babae. Siya amo gini naghimo sang naghatag sang light sa sining programa. Ang pagamba sa babae nga kun wala ining Balay Pasilungan, wala sang may naghatag sa iya sang hope. Wala sang may naghatag sa sang tsansa nga subong nakaobra na siya, subong nagapakadto na siya sa process nga nagmayo ng iya pangabuhi tungod sa Balay Pasilungan. Muna bla, tanan hindi ta kuno hindi ta kuno magadula sang hope. Imagine na wala na siya puloyan nga iya. Balay Pasilungan lang, pero na-recover ya ang iya kaugalingon through sining Balay Pasilungan. Pamamo lang ni Balay, home. Pero dako-dako ang bulig sini sa tagsa-tagsa ka mga babae naton nga mga utod. Balo ka, ang laki, malampos mo bisan diin mo, mabutang mo, dasok mo sa bisan, mabutang mo sa bisan sa diin dito. Ang babae, hindi. Fragile ni sila ya. Dapat may ilagi ni sila nga kwarto. Hindi mo ni sila maimpon sa mga priso. Hindi mo ni sila maimpon sa kundiin nga facility. Kaya delikado, mabutang sila sa delikado mo. So ining Balay Pasilungan nga gin-provide, nga na ginpondohan sining aton utod yung mga Sur Optimist National. Dako-dako gid ang bulig sa syudad sang Bacolod. Di ba? Yes. Also, speaking sina kay total amo naman nang linya naton. Kanami bala, kay despite sining katabo na pandemic sa syudad sang Bacolod, sa bilog nga Pilipinas, maglabay ka mo sa Forbes Hill, dira sa may Circumferential Road. Dira nyo makita ang display do Christmas kito yan. Ato. Kahit tanan-tanan nga mga ginhimo sa mga PDL o kung persons deprived of liberty bago handumanan nga mga preso naton ang ginapanghimo nilang mga parol
didto gin display. Mm. So, Botsilingon, do nakakita kita hope paglabay natin dito. Malabay ka to, Base be? ka mo, amo man. Forbes, sila pa ka to sa airport. Pagkato sa airport. Sila airport. Sila airport. Ah, yeah. Amo man na, amo lang ni kasimple, nga magluwas nga katag sa aton hope, siyempre, kung baklon ta na sa aton mga utod dira sa prisuan, naghatag man sila hope, imagine na bala, galibot na lang sila sa four corners, ang adra na nagalibot, ila pangabuhi, pero, kung mapabatsyag ta sa ila nga, ayun lang isuporta sila, base maglain man, ang ila outlook sa papangabuhi nila. Namayan kita to kapag labay naton, kati ang mga gina-appreciate naton ang mga gulugagmay nga mga butang nga makita naton nga positibo sa aton palibot. Isa na ini. Ining Christmas paroles kag Christmas lights dira sa Forbes Yes. sa syudad sa Bacolod. Isa sa mga Christmas wish naton yung mga normal ang tanan. Correct. Isa sa mga prayers naton nga mabalik na sa tanan, no? So we could all move forward and live in normal life, no? Correct. Once again. And ang ini nga Christmas, grabe, no? Grabe. Kasubo-subo gid yan, no? Makmudwa na ka Christmas nga munugduwa na ka Christmas. Correct. Tanis nga Christmas, ma-feel naman ng spirit of Christmas. Ang una ka sa Christmas mo. May caroling pa sa una, subong hindi Di na look nakagawa. forward gid yung Christmas. Magamba ka, uy, Christmas na lipit na lang. Manabla. Kaya mga kabataan, abi mo, kadlo, gid sa kabataan, subong ka suffer, gid sang ano ba naman, why sa social life. Oo, imagine na sa balay lang bala. Cellphone nga cellphone. Ano Hasta na- pag-eskwela, Wala, cellphone. oh. Ay, sorry. Bebe. Oo. Ano ni sa, mo na siyang introduce naton nga product. Okay. Ini ang V-Fresh Aroma Therapy. Maguna eh. Nami ni siya controller kay nga amo ni biya, Masta. Oh. V-Fresh ano ni gani? V-Fresh Aroma Therapy. Okay. Dutay na lang nabilin kay ginausar ko na almost every day. Okay. Hindi sila magambal nga basi gin-endorse lang. V-Fresh Aroma Aroma Therapy. Ano himo? Aryo, ginabutang na disa sa masko kay para masinghot mo. Sagwa? Oo. Kundi usually ang COVID nang kapaigo sa aton nga sa gwa hindi susulod ka malipong nga nakaroon sa gwa malipong nga. Isog siya ba, eh? Isog na siya. Okay. Nami sa baga, nami sa flow sang hangin mo bla. Dira ko na sa ginakuan. Kay kanami bla oh, kay do steel ang iya ko ano, ang iyang roller. Okay. Na bantog na ni siya. Bantog na ni siya niya sa tingali na siya. Pilipinas. Anong purpose ni nga Ginmono si discuss na ni? Ginmono sang tagiya sa akon. Ngayon ano dabi ba si makabulig Kaya alam mo? breathing, oo. Breathing sang aton mga utod. Ya dako bala bulig patry sa ila. Di wala kita da. Mera ay mo rin sa daw. Gali kay ginano ko pa paano na ko ipakita kung natag ni si imo. May ari ni siya. Ay, oo. Bala ni gaw ka din no. Pilapil ni. Kung hindi do 80 lang na binta. Yaw, Ay, pila na kabut Ano na. sa mata? Teka ginda mo damo mo dapat jutay. Butang mo lang di oh. Butang mo lang di kanselo. Disikilid lang oh. Oo. Kay parang ang breathing mo makuan. Oo, nami siya. Balaan. Kung hindi ka may ari ni siya sang tatlo ka original fragrance kag varieties. Ang lavender, ang original citrus kag green tea. Kung hindi ka mo may katulog, kung may anxiety ka mo, pwede gini ang lavender. Amo siyang tula sang lavender. Oh. Kung gusto niyo naman ma-energize, original citrus naman. Kakon ka mo ang gusto niyo mag-concentrate, nagatudlo ka mo sa kabataan niyo sang tubang sa computer, dili naman nagasulod ang V-Fresh Green Tea. Okay? And senyoritas di Bacolod, good morning. Di na bakal? Mabakal ni, ito no, mayo kay gina-remind, mabakal ni siya sa Grace Pharmacy, kag sa di ni siya, The Generics Pharmacy. Sa Grace ito gidugay na ganiya. Oo. Ito So, gidugay na ganiya. V-Fresh. V-Fresh. So, unang Aromatherapy. V-Fresh, ano lang na siya sa una daw? Bubble gum. Bubble gum. Oo. So, So, una, mga paano? bazooka, yung ating paborito, no? Mm. Bazooka. Pato ka sa last topic, takay dumidyo sa ibising ko na. Okay. Sadya, are, buwas, mabalaan na kung ano ang imo numero. Pati ka na. Nga. Di ba? Buwas na ang inyong mga numbers sa Comelec. Abas na? Buwas na, 15. Huwag ko kabalo Buwas ganyan. man, mabalaan kung ano na ang arrangement. Pwede ka kay isolbay, pwede ka kasalot sa... Oo. Hasta na lang buwas. So, ang ginahulat sang tanan, kaya tinag-file na kagapon si Mayor Sara Duterte sang iyang COC sa pagka-Vice President sang Pungsod Pilipinas. Probably, maupod siya kay siyempre kay BBM, kay Bongbong Marcos. Amo na ka, no? Now, Mas nung boy. gulpi lang. Pwede trabaho ito, siguro sinong buhay. Ma-analyze na diyo.
Kaya mo ni mo, Morning, Action Boy Duran! amo ni mo nung ano si may posibilidad nagapati ka may posibilidad nga Duterte mabungguan ay ano man do ka tayo. Labi kay Alisona daw, ay ko kapati sa mga ginagawas. Ito, gina-joke-joke mo na perdi, wala? Laton talaga, hasta mga boss na malang laton ta. No, kung ano, gid. Ako galita tanaw na da, basi bila mag-file gid man, si Presidente Duterte as Vice President. Tapos along the way, paglapit na, mas lisa nga, ma-withdraw lang siya niya, akong buto yata, lang sa Sara. Ay, pwede na. Pwede eh. Untat yung mananay ha. Untat ka lang Okay, yan. okay. Galing ang problema. Kaya lakas nagsaylo ya si Kwan, si Sara iya sa lakas. Actually, why siya naglasaylo, kundi nga, Gipasok why pala. man siya actually partido, may mga regional party, na naiya mo hugpong pagbabago. Tapos, nag-dra siya sa lakas si EMD. Actually, ever since, may mga faction sila, may kwan sila, May faction, faction may friction sila sa mga tao sa PDP laban. That's why hindi siya magsulod sa PDP laban. So, may juta na That's why kasi Lingko, ang kung matian mo duwa ka party sa Mosene, ang natipong nila pang reaksyon ni sa Mosene. Kung pro Duterte ka, ang idaya nga hambal nga strategy niya sa grupo namon, questionan nyo ni siya. Ever since Daugman, remember, hindi siya first time natabo. Remember, sa simpon ni Presidente Digong Duterte, ginimo naman na. Last minute, nagsaydo to siya. And effective to siya. And subong, kung ano man mga agenda sa puntasan na-choreograph na saya. And according sa mga supporter Manila, ni Bongbong kag ni Saraya, ti amo niya gimmick ya. I mean, Gimmick, makamuda yan. strategy niya namo niya, kung ano man na matabos ni sa ulihi, ang importante daw kita. Now, on the other hand, ang natipon ko naman niya ang reaction naman niya, Action Boy, sa iba naman niya, sa kontra naman niya, nga, inahimo niya kadlawan, di ang Bacolod, ang Pilipinas. Gagimik ka mo, ga-enjoy ka mo, ginapatiyog yung sa kamot nyo, sa avenue do Davao lang yagapon, ay ang pangapangan nyo, diya kag sa puntas, yun pulante, mahaboy, ag masolve ang inyong agenda. But you know, you are making fun out of Filipino people sa ginahimo nyo subong. I think ang muna sang ilang mga, both ng mga reaction. And you're making a mockery of the electoral process. Yes. Oo. Doon Hindi na labutaw mo gid. Ilabutaw nyo ang sistema sa Pilipinas That's why alin pa sa una, why pa ni gamamon, di ka ako kuan ako na nga constance is try to revisit bala sinang provision sa constitution para sa substitution. Kaya kakahimo ta kaladlawan. Ano mo kay hindi na namin ngagaw kay tibos Hindi na sa sunod bala. Ano hindi ko makita ang rationale behind sang sina nga provision sang Omnibus Election Code. Ano pa, Hindi ko pwede makita ang abuse? rason kay mayara kita period of filing. Kung disidido kaya nga magdalagan gid, dra kaya file Kaya pag dito ka pa sa substitution ya. So all the while may plano ka man magdalagan. Kaya correct. kung seryoso ka gid ya, mangita kita sa mga kandidato nga seryoso ya, tipra. Yeah. First day of filing, file ka na yan kung seryoso ka. Kung gusto mo gid. Subong iya may ma-resign, may ma-substitute. Although ako yung kapati ko, ang isa sa mga purpose na na Action Boy, nga siyempre hindi ka kapakot mo, ano gawin, may masakit. Ang candidate may nag-file, for example, pwede. dito may masakit, wala matabo sa iya. Pero councilor, pwede ginagapon. Pwede na siya gapon nga muna siyang ang provisions na i-refine na lang ang provision nga hindi mo niya pagustuhan na lang. Pagustuhan na, Ang extreme cases diba may mapatay. Amo na bala mga extreme cases Siyempre, bala kinobra nga substitute ka pero ang imo lang ya on your personal whims lang ya nga file ka da kay preparar mo to sa klase man. Kumbaga, ma-file ko subong, prepare lang ka muna sa punta, because para hindi ako, isa sa nakita ko, Bing, hindi man niya sa Project Tegit ko, ang nakita ko, Bing, agenda, Bing, sa Mosene. I think, because ang politika, dapat controversial. Or else, di ka pag-istoryahan. So, kung magdungan ka file sa tanan niya, mga ma-file masubong, masamo ka mo. Pero kung mag-file kayo sa puntasan niya, ang tanang atensyon mo lang. I think daw muna isa sa mga purpose na agenda. Okay ka pati kay makontra na sila. On the other hand, kalaway lang ang balon, pero ang punto is ining si Digong Duterte, Presidente Digong, kag si Sara, different kind of blank ni sayong line naman siya nga klase sa kwan lang ni siya. Pwede. So, kapati ko nga amos na. Uy, alo. Madami ka salamat, Action Boy. Thank you. Sakto man ang analysis, no? Bulig na. Pero sakto man yung analysis to, niya papasibol man, niya may mga intereses ng kada isa. Kag different sila may thinking yan na duwa.
Pwede. Si Sara kag si... Pero possible man na siya nga sa puntas ni ay haboy na buto ito na kay Sara. Posible. Pwede Oh, man. the- Huwag ka, support sa ako ni. Oh. Kay Sara, imo na. Oo, possible man. No? Anyway, At the end of the day, balantayan isa- sa bus. Sa boss, balantayan. Balantayan sa bus. Walang taon ta kung anong ganing sa bagay. Balanong sa mga binay, ganyan, tabo mo na. Naguntra na yun. Nga kontrahan. Sa duwa ka. Nagkontrahan na, higit ya. Galing kay ang bitahan na hindi. Bayaw ya to yas, di John ng kontra ya. Amo gani, pamilyas, lagi hapon gani. Pero kung tulukon mo, at the end of the day, versus na madaog sila, binay gyapon. Binay gyapon. Ang mapungko. Sila that's one. gyapon. Sila gyapon. Mapanyapon man na sila, may surya man na sila, gaaman ang posisyon ng isa't eh. Well, ako ya, at the end of the day, ang ako nang dire interest ya, at the end of the day, kung sin, o man da bala, basta makaserve sang insakto kag maayo sa pungsod Pilipinas. Correct. Amo Ang na, ato niya, and serbisyo lang ang regardless tao. of your agenda, of kung ano man ang himuon nyo da, basta make sure lang makaserbisyo kita. Okay. Maraming salamat sa tumatag palamati. Thank you so much. Upod sa aton sa radyo, kag sa Facebook page sang Action Radio, no? Don't forget yung magsimba sa buong aga. The only time nga makabawi kita sa tanan nga grasya kag kabuhi ang ginatag sa aton Ginoo is Sunday lang gid. Correct. So make sure hindi kita mag-absent kag mangin obedient kita. Kay ako ya personally as I grow, no, nagamature kita, nakakita gid nato niya kung ano kadako sang gahom kag sang blessing kag sang graces nga pwede i-supply sa aton sa Ginoo. So, mga salamat sa inyong pagupot sa aton. Happy Sunday lubat sa inyo. Happy Ako si Sunday. Konsehal Israel Ising Salanga. Kag ako naman si ako naman si Mark Salangag. Sa Bacolod, Action Action Radio. Tsakto man Action Mark. Ano ba? Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.